sé, Gila no lo sé, Gila no lo sé, Zugang Shilana, Gila no lo sé, Gila no lo sé, Gila no lo sé, Zugang Shilana. Davoyami, Avikulana, Buzoami, Avikulana, Dilongolose, Zuhambenami, Davoyami, Avikulana, Buzoami, Avikulana, Dilongolose, Dobra, połowę turystów już tutaj wystraszyłem kamerą na gimbalu, bo jak ludzie już się przyzwyczaili do telefonu, którym się robi zdjęcia i się filmuje, tak gimbal jeszcze wzbudza takie dosyć szerokie zainteresowanie, zwłaszcza, że facet do siebie gada. Teraz nie wiadomo, czy dzwonić na pogotowie, czy na karetkę, ale chciałem się tutaj pobawić, jak zawsze, słuchajcie, u mnie na spacerniaku moim. Nie odwracaj się wredna kamero. Kamera dzisiaj ma swoje jakieś fochy, ale po prostu o czym chciałem powiedzieć, chciałem się tutaj pobawić, gdzie jest Waldo, ale tutaj nie ma sensu. Tak się powoli obrócę, żeby ludzi nie straszyć kamerą i tutaj właśnie zobaczycie, po prostu tutaj bym tą grę bardzo szybko przegrał. Dlaczego? No widzicie za moimi plecami, no niestety tutaj po prostu ta zabawa nie miałaby sensu. Powiem, że tak, żeby po prostu nawet wskazać przeciwników Waldo, nie ma ich tutaj. Czemu? Nie wiem. Nie lubią wody może. Prosta sprawa. Dobra, teraz materiał o zielonych. Kolejność jest znowu pomylona jak przeze mnie, dlatego mikrofon nie był znowu włączony i się nie nagrało. Co mnie dzisiaj tutaj przywiodło? Rozmowy, jak zawsze rozmowy. Padło na to, że kolega kupił nowe auto i były pytania właśnie, czemu nie elektryk, czemu nie to, nie sramto. Że powiedział mądrą rzecz. Facet, który ma pieniądze, powiedział coś takiego, że go po prostu nie stać na to. Nie stać go na elektryka, tym bardziej nie stać go na eksploatację. Jest to pozbawione sensu całkowicie. Więc wracam do Zielonego Ładu i zielonych małp, jak ja to nazywam, bo to ich nie można inaczej nazwać. W kontekście tego wszystkiego, co się już z wami wydarzyło i co się dzieje, a dzisiaj między innymi pan Maciej Podstawka w swoim materiale porannym zwrócił uwagę na jedno. Na to, że Unia Europejska jest już gotowa na ustępstwa wobec emisji CO2 dla przemysłu samochodowego. Dlaczego? Dobra, szybko podsumujmy. Co zdziałały zielone małpy? Spowodowały to, że ja więcej płacę za prąd, prawie o 1/3 więcej płacę, bo podpisałem zielone jakieś tam manifest, gówno dla elektrowni. Miało być taniej, wyszło drożej, o 1/3. Ze wszystkich pomysłów, które żeście zrealizowali, to znaczy może inaczej, żadnych pomysłów żeście nie zrealizowali. Jedyne co to przyklejaliście dupę do jezdni, powodując paraliż miasta
i takich ludzi jak mnie osobiście, żeście strasznie wkurzali, ponieważ musiałem iść pół kilometra na piechotę, kiedy moje chodzenie jest takie niechodzenie, musiałem zapierniczać na piechotę dzięki wam, bo nagle się objawili, że będziecie zbawiać planetę. Co żeście osiągnęli? Tak należy sobie powiedzieć jasno, gówno żeście osiągnęli. Dlaczego tak ostro? No to już wam tłumaczę. Zmniejszenie emisji CO2? Nie istnieje. Wprowadzone przez was przepisy i zaostrzenie polityki Europy, co spowodowało? Drożyznę i przede wszystkim uderzyło w takich ludzi zwykłych jak ja. Wzrósł prąd, a jak prąd wzrosło wszystko. Wzrosło jedzenie, no wszystko rośnie. Więc dziękuję bardzo. Powodowaliście niezłe paraliże, niezłe jakieś tam CO2 mieliście ograniczyć. Co żeście spowodowali? To, że Niemcy otwierają kolejne elektrownie węglowe, te elektrownie węglowe, które chodziły jeszcze na pół gwizdka, dzięki zamknięciu elektrowniom atomowym, chodzą teraz na full power. Czyli elektrownia, która dymiła sobie tak na pół gwizdka, teraz dymi na 100%. Dzięki wam. Następną rzeczą, którą żeście osiągnęli jako zielone małpy, to żeście osiągnęli to, że niby auta, diesle mają nie wjeżdżać do centrum miasta. Mam dla was bardzo zły komunikat. Wjeżdżają i będą wjeżdżać. Teraz, co żeście spowodowali jeszcze? Żeście wyłożyli w Niemczech na cycki cały przemysł motoryzacyjny. Volkswagen, Audi, Mercedes mają straszne problemy. Do tego stopnia, że chyba 7 000 ludzi Volkswagen zapowiedział, że zwolni pracowników. Bardzo dobrze, bardzo mądrze. Z wami nie robię, bo u was praca to jest taka rzecz względnie postrzegalna, to poszerzą z wami razem szeregi w biurach tak zwanych job center albo socjalów i będziecie sobie sztamę podawać, jak to żeście wykończyli przemysł samochodowy. Tam pomijam kwestię Trumpa i teraz jego wprowadzenia ceł do Europy, na europejskie samochody, bo to jest tam, facet ma taką jazdę, to różnie straszyli tym nas. Ale tutaj sam przemysł niemiecki żeście wykończyli. Wykończyliście bardzo silną do tej pory gospodarkę i gałęź gospodarki, jedną z gałęzi gospodarki żeście wykończyli. W imię czego? Obniżenia CO2? A może byście tak zadzwonili na przykład do Chin, do Indii, do Stanów Zjednoczonych i tam się zapytali, czy tam spadła emisja CO2. Nie spadła, wręcz odwrotnie, wzrosła. Dlaczego? Ponieważ trzeba tą dziurę europejską, która powstała wskutek waszych działań, trzeba czymś załatać. A czym załatają? Własną produkcją. Zwiększając produkcję, co muszą zrobić? Muszą zwiększyć zużycie energii. Zwiększając zużycie energii, będą więcej palić węgla. Czapka z głów. Jeżeli to było waszym zamiarem, jeżeli to było waszym celem, brawo, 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 żeście osiągnęli, podejrzewam, wiele filmów science fiction tak działa, że pokazują taki widok taką wykończoną Ziemię, planetę i w tym momencie jest taki epilog. Zawsze mówią, że wygraliśmy wojnę, ale co z tego, jeżeli Ziemia nie nadaje się do zamieszkania. Właśnie, tutaj nie mówię o zamieszkaniu Ziemi wskutek zatrucia, ale mówię tak, żeście może wygrali wojnę, ale skutki tej wojny są opłakane dla nas ludzi. Ja się bardzo często zastanawiam, jaki jest tego aspekt, wydźwięk finansowy. Za tą wojnę wyście sami nie zapłacili. Zielone ludki. To jakieś silne lobby was sponsorowało. Za tą wojnę, którą żeście wytoczyli, płacimy my, zwykli ludzie. To są piece, to są jakieś przepisy durnowate nowe, całe gówno, bez którego byśmy mogli się całkowicie obyć, co by nie wpłynęło na to wszystko, co tu widzicie. Nic by się nie zmieniło, te statki by dalej pływały, te samochody tam dalej będą jeździć, metro będzie jeździć. Nic się nie zmieniło. Ale żeście szkód narobili co niemiara. To zresztą całe Hollywood właśnie teraz
dostaje czkawki po tym, jak to kobiety się wzięły za filmowanie i nakręcanie filmów. No i sam Disney dostał sraczki na ten temat, bo ile tu tych milionów można wywalić, proszę panie, żeby was zadowolić. No wywalili kupę milionów. I co się okazało? Nikt tych filmów nie chce oglądać. Tak samo z waszym ładem. Ludzie wydali miliony i nie wiadomo, jak długo jeszcze będziemy wydawać te miliony. Na co? Na wasze zielone widzimisię? A gdzie teraz w ogóle wszyscy jesteście? Tu niedaleko, dokładnie tam, w tamtą stronę, będę to pokazywał, później tam dojadę, jest siedziba Greenpeace. Och, ach, ale naratowali się wielorybów, na foki, białe niedźwiedzie, ach, te ich łódki, nawet w jednym filmie zagrali z Bruce'em Willisem, gdzie Armageddon, gdzie on na platformie też miał kłopoty właśnie z tymi zielonymi, bo tam strajkowali. Tylko im przypomniał, że ten ich stateczek, którym podpłynęli pod platformę... Maciek nagrywa. I w tym momencie właśnie ten stateczek nawet, który podpłynął pod tą platformę, co? Chodził na paliwo, na ropę. I to pamiętajmy, że statki pływają na dosyć ciężkie paliwo, na dosyć ciężkie mazuty. To jest naprawdę, tam się dopiero syf spala. Dobra. Na szczyty klimatyczne też żeście dojechali, co rowerami? Nie, na szczyty klimatyczne dojeżdżacie, dofruwacie samolotami i to nie rejsowymi. Oj, nie, bo to taka turystyczna klasa w dupę parzy, co? To trzeba prywatnym samolocikiem polecieć. W ogóle szczytem hipokryzji i komedii jest to, że teraz kolejny szczyt klimatyczny wymyślili w Brazylii, w jakiejś miejscowości, która jest oddzielona od, powiedzmy, jakiejś tam cywilizacji, dżunglą. I teraz, żeby tam doprowadzić autostradę, bo to nie mogła być droga, to musi być autostrada. Dwa pasy w jedną, wykarczowali Amazonkę pięknie. Tak, jak pokazali zdjęcia, to zrobili taki ładny przecinek, chyba szerokości tej Elby, co jest tutaj. Takiej szerokości zrobili wyrąb na ileś tam kilometrów w jedną, w drugą stronę. Do czego? Żeby zielone małpy mogły sobie przyjechać i chwilę podyskutować o jakichś tam bytach, niebytach, nie wiem na czym, o czym wy tam dyskutujecie, o bzdurach konkretnych. Jeżeli tak chcieliście załatwić Europę, to żeście ją załatwili. To było waszym celem? Zniszczyć przemysł samochodowy w Niemczech? W ogóle europejski przemysł zniszczyć? Pamiętajcie, że robiąc taki krok, wszyscy dostaną w dupę, dlatego że no, Niemcy budują całe samochody jako takie, ale pamiętajcie, że nawet Polska jest uwikłana w interesy samochodowe, ponieważ w Polsce bardzo wiele rzeczy do wyposażenia samochodów się składa poprzez taką drobną elektronikę, która jest wykorzystywana do sterowania przy manetkach samochodu i całą resztę, takie drobiazgi, po prostu półfabrykaty, to się tak dokładnie nazywa, to jest w Polsce realizowane. Czy będą teraz mieli zamówienia? Nie wiem. Trzeba się ich zapytać, co myślą dyrektorzy tych firm, właściciele tych firm, co myślą właśnie o takich działaniach. Może, żeście ich na bruk posłali. Gratuluję, kolejne zwycięstwo. Dlaczego jestem w takim miejscu? Jestem właśnie w takim miejscu, żeby wam powiedzieć, że 10 lat temu, bez tego waszego szympansowego występu, jakim to ostatnio żeście się popisali, to wszystko tutaj wyglądało tak samo. Po tych wszystkich waszych zmianach, po tych wojnach, po tych wniesionych ustawach, tu się nadal nic nie zmieniło. Tutaj jest dokładnie tak samo. I na większości ulic, w mieście Hamburgu, konkurencja. Dobra, to sobie ponarzekałem, dlatego mówię, właśnie wracam do tematu właśnie kolegów, z którymi dzisiaj dyskutowaliśmy o tym właśnie Zielonym Ładzie i o materiale, który Maciej Podstawka rano zrealizował, że Komisja Europejska na początku poszła wam na rękę, wydała jakieś przepisy, jakieś wytyczne, dyrektywy i teraz co? I teraz będzie to łagodzić. I teraz będzie to wycinać, kastrować. A dlaczego? Ponieważ przemysł samochodowy
motoryzacyjny w Niemczech wywalił się na cycki. Nie działa. Dlaczego? Ponieważ te przepisy, które wprowadził od tego roku, powoduje to, że stała się produkcja w ogóle niekonkurencyjna do produkcji chińskiej i jakiejkolwiek innej. Brawo! Co jeszcze wymyślicie? Boję się pomyśleć, że będę musiał przejść na świeczki w domu, sobie załatwić oświetlenie świeczkami, ale nie, to też jest błędne koło. Dlaczego? Świeczka się paląc też emituje CO2. Boję się tego. To przy czym to? Świetniki będę musiał do słoika chyba nałapać, co? Lato przyjdzie, to słoik świetlików potrząsnąć słoikiem i będzie jakieś światełko przez 10-15 minut, co? Dzięki. Mogliście pomyśleć albo się skonsultować najpierw, zanim ruszyliście na tą wojnę, bo wojna... Miało być tak zielono, wyszło gównianie, a do tego jeszcze straszne pieniądze poszły za tym. I nadal idą. Dopóki tam parę osób się nie otrząśnie, że trzeba ten cyrk zatrzymać i powiedzieć sobie szczerze, że no te 7%, których 7, teraz nie pamiętam, nie chcę skłamać, ale 7 albo 3%, która w ogóle Europa dymi tym CO2 w porównaniu do całego świata, dajcie spokój. Nie wiem, czy to jest cyrk warty wyprawki w ogóle tego całego małpiego cyrku. To jest... Pomyślcie sami. Wyciągnijcie wnioski sami, wyciągnijcie jakieś rzeczy, które was otaczają. Popatrzcie trzeźwo. Zieloni przede wszystkim, zielone małpy. Weźcie się, puknijcie w łeb. Popatrzcie, co wyście narobili. O ile wyście walczyli? Pani Greto, dziewczynko Greto, jaką planetę wy nam pozostawicie? A pani Greta to co? Nie truje, nie smrodzi. Nagle się okazało, że te jej wszystkie protesty, manifesty, te utyskiwania na forach międzyświatowych, nagle się okazały, co pani Greta działała pod wpływem mobbingu, czyli nie mobbingu, sterowania. Okazało, z biura jej wyciekły materiały, które mówiły jasno o tym, jakie fabryki, jakie przemysły ma protestować, bo to ma tam na nich jakiś wpływ wywrzeć i to wtedy ta konkurencja z boku będzie miała lepiej. No brawo. Czyli ten cały pieprznik, który sobą reprezentowała pani Greta, jest po prostu takim samym pieprznikiem, który wy sobą reprezentujecie. Można było to wszystko zrobić, ale trzeba się konsultować, trzeba było rozmawiać, trzeba było pertraktować, wyciągać wnioski i po prostu działać z głową, świadomie, a nie dupę do asfaltu przyklejać i drzeć mordę na pół Hamburga, że ratujecie planetę, żeście gówno nic nie uratowali. Tut mi light. Jedna turystyczna uwaga. Jak tutaj jesteśmy nad brzegiem Elby i o wejścia do starego Elbtunelu, jest to jak najbardziej mega 100% miejsce do panoramicznego zwiedzania Hamburga i tutaj by się wydawało, że naprawdę byśmy oczekiwali takiej high turystyki. No to teraz wam pokażę coś po prawej stronie. No niestety. Ta high turystyka została zastąpiona barem, który się nazywa Elbtunnel, Alt Elbtunnel, Brücke 10. Zbitym z kontenerów. No słuchajcie, no w tym miejscu już naprawdę można było coś naprawdę innego wymyślić. No i taka
Tragiczna budka z lodami, nazywana potocznie Pipi Ice. Ci, którzy wiedzą, co to znaczy, to będą się teraz śmiać. Idziemy do starego Elbtunnelu. Jestem przed wejściem do starego Elbtunnelu. Dokładnie jest za moimi plecami. To, co widzicie, to, co widzicie za mną, to są bramy wjazdowe. Zaraz się lepiej nakręcę, ale tak póki tu mnie przejdzie, to wam pokażę, żeby się nie bali, że nagrywam, bo to zawsze później podchodzą, się pytają, czy będą twarze zaciemnione i normalne zjawisko. Też nie, a nie, mi to lata generalnie. To znaczy nie, jak ktoś mnie nagra, to mi lata, a nie to, że mają ludzie prawo do swojej prywatności. Jeżeli mają takie chęć, no to oczywiście takie twarze zaciemnie, zaszarzuje, no po prostu będą nieczytelne, tak? Idę teraz pokazać wam, jak to wygląda mniej więcej, jak to samochody tutaj wjeżdżały, dobrze? O właśnie, to jest właśnie wjazd dla samochodów do starego Elbtunnelu. Będę tutaj naprawdę chodził więcej z kamerą. Mam materiał przygotować, który będzie tylko wyłącznie poświęcony temu tunelowi. Na razie po prostu robimy taki rzut oka. Tu są wjazdy dla samochodów. Podejdę nieco bliżej. Zaraz wejdziemy tam do środka. Zobaczycie, jakie to jest klaustrofobiczne. I tutaj właśnie mam nadzieję, że się kamerka szybko przełączy. Tutaj jest właśnie wjazd dla aut. No wiadomo, że nie są to super. O, nawet winda jedzie, to zobaczycie, jak to wygląda. Podjeżdża właśnie winda. Zaraz się otworzy. Będzie przerażenie na oczach ludzi. Wariat kręci. Halo. Moin. O właśnie. No to tak właśnie wygląda winda. Tutaj pan strażnik jest oczywiście tak trochę służbowy. Okay, keine Problem. Keine Stress. Eine Minute. Jak widać, jak małpie się nie rzuci pieniążka, to małpa będzie stała dupą odwrócona do szyby. Tak, tutaj mieliśmy przykład właśnie tego, że jak mu się nie rzuci pieniążka, to jest cham niemiły od razu. Co mu kurwa przeszkadza, że ja tam stałem i nagrywałem? Przeszkadza mu, bo tamuje ruch. Tu jest taki ruch, słuchajcie, że pół hamburgera stanęło. Przerost formy nad treścią. Jak ja tu mówię, nie spalajcie tego płynu potrzebnego do robienia dzieci. Słuchajcie, okazuje się, że drzwi są zamknięte, żeby wejść na galerę, jakby to powiedzieć, tego tunelu i żeby to pokazać z góry, bo widok jest naprawdę ciekawy. Nie wiem, dlaczego jest zamknięte. Nawet nie ma żadnego napisu. Żeby napisali, że jeszcze nie sezon turystyczny, że coś. Znowu będzie się trzeba wgłębić. A do tego niedobrego pana, barana, to znając siebie i znając moją tak zwane działania antytezy, to na jego zachowanie, nie chciałem już robić tego przed kamerą, po prostu bym się zapytał, jak ma imię i nazwisko, skontaktowałbym się z kierownictwem Elbtunnelu, bo takie oczywiście istnieje, i bym się zapytał, czy nagrane zachowanie tego pana jest adekwatne do jego stanowiska i w ogóle do tego całego niestosownego zachowania. Jadę na dół windą, ponieważ inaczej nie będzie szans wam tylko pokazać. Mam nadzieję, że do czasu, kiedy ja się tutaj wybiorę, to już będzie można wejść na tą galerię, żeby pokazać właśnie, jak to wszystko ładnie wygląda. Ładnie? No, ciekawie. No, tu mamy windę. Jak zawsze windą się... No sobie powiedzmy. Dobra.
Tutaj przejdę szybko do szybki. Start. O nie, tam się jakiś pan porusza. Którędy on wlazł? O, tak to wygląda. Nie, no dobra. A, chyba tylko od dołu można wejść. Tamtej, no nie, to nie na moje nogi. Dobra, Elbtunnel. Przyjedziemy się nim, przejadę się nim, wam to zrelacjonuję. Teraz oczywiście tutaj będziemy to wszystko widzieć. Tutaj są te windy samochodowe. O. Tam one do góry prowadzą, tam od góry przyjechaliśmy. Różnica temperatur jest około chyba 10 stopni. Tak jak u góry mieliśmy 20 czy 21 stopni, to tutaj na dole mamy jakieś tylko 10 albo 11 stopni. Naprawdę tak jakby ktoś włączył mocne klimę. To jest właśnie wjazd, tu są 3 windy jeżdżą na zmianę. Takie samo miejsce zjawisko ma po drugiej stronie tunelu. Spacerek trwa około 10 minut. Tunel ma niecałą długość 850 metrów, więc no to taki drobny spacerek, więc tyłka nie urywa. Ciągle się zastanawiam, jak ci ludzie się tutaj dostali na tę galerię u góry, bo ładne zdjęcie byłoby z góry. O, właśnie tam. Tam. Jakoś się tam dostali. No tutaj można wejść, widzicie, wchodzą, no ja nie wejdę, ale spróbuję to miejsce znaleźć u góry, gdzie się wchodzi i jeszcze wstrzykniemy stamtąd ujęcie. Idę popatrzeć. Tunel. Wiecie, że zanim ten tunel powstał, to wykopali dziurę z lodem, żeby przechowywać ryby? Serio. Będę o tym opowiadał dokładnie właśnie, kiedy będziemy mówić o starym Elbtunnelu. Dobra. O, jest otwarte. Idziemy. A, nie da się odwracać kamery w ciągu pracy, więc idziemy. Niemiły pan z obsługi mnie cały czas obcinał wzrokiem, jakby mi chciał, nie wiem, zabrać kamerę i powiedzieć, że tu nie wolno nagrywać. No niestety, zakazy jedyne, jakie tutaj obowiązują, to jest nie pić alkoholu, podejrzewam, nie jarać papierosów, nie wchodzić z żarciem i podczas pożaru nie korzystać z windy. No i 10 na godzinę. Podejrzewam, że nie wolno chodzić szybciej niż 10 na godzinę. Może dotyczy to rowerów. Właśnie, jesteśmy właśnie teraz nad poziomem, jesteśmy na poziomie ulicy. U góry jest sklepienie, a tu właśnie mamy właśnie, tam na dole byliśmy przed chwilą. Tu są właśnie te windy, które sprowadzają auta na dół. Poczekajcie, zaraz jedna winda będzie jechać. Nie ta mała nie, ta mała się nie liczy. To jest ten, tutaj ta winda właśnie, to jest właśnie winda do przewożenia samochodów. Później będę naprawdę, opowiem wam to wszystko, dlaczego tak wyglądają, a nie inaczej. Naprawdę, zrobię materiał właśnie poświęcony tylko tunnelowi. Jeszcze raz rzut okiem. Są tu schodki, jak widać dookoła. Tam są zdublowane te schodki, prowadzą na sam dół tunelu. I to by było wszystko. Kolejne takie szybkie coś do pokazania. Te stalowe drzwi. Oczywiście to nie są ognioodporne drzwi, czy tak, ognioodporne. To są drzwi zapobiegające powodziom. Jakby tu miała przyjść woda i żeby nie zalało Elbtunnelu, to te grodzie się zamykają, te drzwi się zamykają, stalowe i po prostu no, ta woda jeszcze na wysokości, ja mam 1,82 m, no to powiedzmy na 1,80 m jeszcze by mogła się wspiąć, żeby się nie nalać do środka. Do tunelu.
ale muszę wam powiedzieć, mam farta. Myślałem, że będę musiał jakieś pół godziny czekać na autobus. Zupełnie przypadkiem jest 28 po 4, a autobus jest 35. 5 minutek muszę poczekać, teraz będę jechał. Rzadko mam takiego farta, ale naprawdę ten autobus jeździ tak bardziej niż turystycznie i bałem się, że będę musiał tu czekać godzinę, ale nie liczyłem czasu, naprawdę. Chciałem się wygadać, chciałem ten materiał nakręcić. Przepraszam zielonych, ale no nie przepraszam was. Wręcz odwrotnie, chciałem wam to powiedzieć. Zamiast pomóc planecie, że się zaszkodzili nam Europejczykom, tylko nam Europejczykom, ja muszę więcej płacić za prąd. Niemiecki przemysł samochodowy zepsuł się, a sukcesów nie odnieśliście żadnych. Zero. Następnym razem może po prostu przemieście swoje działania, strategie, co? A tutaj pokazałem wam materiały, które będziemy się interesować już niedługo, już się robi ciepło. Chociaż ma przyjść troszeczkę zimno, zrobi się cieplej, ale liczę, że w tym czasie kupię sobie elektrorolkę i będę mógł tu wszędzie podjechać. Nara, pa. Dokładnie jakby liczyć czas, to uwierzcie mi, że to jest kwestia od miejsca, w którym mieszkam, tutaj przyjazd na tą już strefę taką bardzo turystyczną. To jest kwestia naprawdę 10 minut. Roleczką to będzie wyprawa może na 6-5 minut, ale naprawdę jest tu ciekawie. Port jest bardzo ciekawy, architektura. O dziwo, słuchajcie, bo dowiadywałem się, są pewne miejsca wyznaczone, gdzie nie wolno chodzić z kamerą, nagrywać. Tak, większość portu nie ma co najmniejszego problemu. Tak jak w Gdańsku na przykład są potężne, duże strefy wyłączone od tego, żeby móc nagrywać, tak tutaj bardzo, bardzo liberalnie do tego podchodzą, więc no brawo Niemcy. Więc nie ma najmniejszego stresu, po prostu zechcę odwrócić kamerę i nagrać wam tutaj teren, po którym się poruszało. Co czy nie? 나를 무서워함이 나를 굴러나